A ja wybieram się na mały spacer. Ponarzekać sobie. A co? Na pracę. Na syf. Na kulturę. Kulturę w sensie kulturę ludzi, którzy nie potrafią się zachować. Czujecie motyw? Nasrać na kibel od zewnętrznej strony, od dołu klozetu. To jest sztuka. Albo nasrać do pisuaru. To dopiero jest porażka. Nie wiem, skąd tacy ludzie się biorą. Trzeba być naprawdę kompletnym idiotą, jakimś, nie wiem, nerdem. Czy Bóg wie kim, żeby coś takiego zrobić. Naprawdę. Właśnie przemierzam polną ścieżkę. Jest trochę mokro. Ale za jakiś czas dotrę z tego miejsca, gdzieś są te wszystkie płyty betonowe. O, patrzcie, kuropatwa. Miała bidulka, wystraszyła się mnie. Czy ja jestem aż taki straszny? Bu! Nie, no co ty. Aż taki straszny chyba nie jestem. Mam nadzieję. Jeśli doszedłem do dojścia do tej nóżki całej, tylko poszedłem trochę naokoło. To jak wspominałem we wcześniejszym vlogu, będzie to teren inwestycyjny. Budownictwo mieszkaniowe. Ciekawe tylko za ile. A to jest pytanie. Jak na razie to całe to osiedle Batory są 4, może 5 domków, które tutaj stoi. Masakra. To jest całe osiedle Batory. Śmiech na sali. Jak zawsze jak ktoś pyta, gdzie jest osiedle Batory, zawsze mówią, tam gdzie stoją te 4 domki. Tam gdzie te 4 domki, tam się kieruje. Może pójdziemy sobie jakąś ciekawą kółeczką. Tędy. Co? Skręcimy tutaj. Tu będzie dobrze. Co? No i doszedłem do tego miejsca w końcu. Tutaj doszedłem.
kiedyś tu nawet trenowałem parkour. Ja trenuję parkour. Nie wiem, może czytaliście gdzieś tam. W moim profilu gdzieś tam jest to napisane. Spójrzcie, właśnie odkryłem jakieś obozowisko. Ale chyba nikogo tam nie ma. Także w tym lesie można chyba znaleźć naprawdę wszystko. Od